Nyan, neukalon. Ka han jadeh uroe raya that. Bagi ureuëng droeneuh nyang ka neupuasa, nyang ka peunoh sibuleuen neupuasa, nyoe ka han jadeh uroe raya. Ka beda lom. Na nyang peugah tanggai 20 uroe raya bak uroe Jumat, na nyang peugah tanggai 21 uroe raya. Nyoe na tu'oh peugah, nyoe ka beda lom. Nyoe ka jeuet meu'en nyoe, nyoe ka jeuet proyek. Terus. Tak lucu. Terus bak uroe raya ka jeuet proyek. Hai dah pergi dah je. Nyoe memang ka jeuet proyek, nyoe ka mita péng bak uroe raya. Ka jeuet proyek adu. Oh ka ahli agama, ulama-ulama na di Aceh. Ati neumeutulông neuteubiet fatwa siat, pajan nyang beutôi uroe raya. Sampai geutanyoe teungoh ka tapajoh makanan bak teungoh jalan, ka han jadeh, ka abéh puasa, ka tamong uroe raya, ka tapajoh makanan bak jalan, ka salah teuh. Kadang gob na puasa mantong, kadang ureuëng hana puasa lé ka uroe raya. Jadi uroe nyoe meunyoe memang hana geuteubiet fatwa lé ulama, instruksi dari ulama, nyoe hana tu'oh jangko nyoe. Nyoe model lhôh-lhôh lagée nyoe hana tu'oh nyoe. Ha, keuban nyang na lé ulama. Ban ka kureueng ulama di Aceh nyang keuban teujadi. Ka mawoe ju. Yoh masa almarhum Abu Tumin, Abu Kuta Krueng. Hana siap bah, hana mawoe lagée nyoe lom. Jadi, angkeu saat-saat nyoe, kali nyoe dah kalon sabrat mawoe. Nyoe bék sampai teujadi jeuet keu proyek bak agama beuh. Bék sampai jeuet proyek bak uroe raya. Nyoe leubeh hanco lom. Geutanyoe kadang biôk-biôk ka jeuet keu proyek. Ka mita péng. Ha, bak agama dah mita péng, bék teujadi lagée nyan. Bak jeuet geutanyoe ureuëng Aceh asai memang jeuet keu péng, dumpeue jeuet. Nyan geutanyoe sifeuet ureuëng Aceh. Cit nama jeuet keu péng, dumpeue tatem. Jadi bék sampai lewat bak agama lah. Ha, lakée mohon kepada seluruh agama dan ulama-ulama nyang na di Aceh, tulông teubiet instruksi siat, pajan ka peue uroe raya. Peue jadeh tanggai 20 dan peue jadeh tanggai 21. Ya, bék sampai mawoe lagée nyoe nah. Bék sampai mawoe, hai peugah adeuk tanggai 21, tanggai 19 adeuk ka mak meugang, tanggai 20 ka tapajoh bu, ka tapajoh makanan, ka tapajoh rukok bak jalan. Ka sipak adeuk gob. Nyan, bék sampai mawoe. Ha. Sebab di Aceh mantong na ulama. Diakui mantong na ulama di Aceh. Tulông teubiet fatwa siat, pajan nyang ka beutôi uroe raya. Ha, bék sampai tapaké beda droe je. Lucu that. Makanya instruksi dari lôn. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.